Ngar halof aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr mawf nae dawqcawq puq ma. Iqnan muiq-eu arnan muiq-eu laqkhaq caer guiqlanq dawq tiqkawv lof-aer yaja sawrlar-euq Miqyaer guiqlanq laer jaceuq ma. Dzeurlar-eu arnan aryamq lafkhoer ngaq nae maeqghae-eu nar, jan-eu jeq garkawv-anr tafler-awr nae maeq-euq ma. Jan-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awq. Jan-eu jeq aqjeq-a hawr-eu, jan-eu laer aer-eu tiqjawr Kalizaq gharduq dawqpaeq dawqpur nyiq jeq jav-eu mae laer maeq dzeur-eu ma. Aqjeq mirnae nuijan-anr tafler nae garkawv heu maeq le aernar, iqnymr aqduimaf mirkhanq sarkaq heu pyeuflar-eu gar hawngae zawr ma-aer guvlar paq-aer ghae-eu aryamq pyeuf-eu mae. Guirdeuv deuv-eu jeq maqaer, shaq-eu zanq-eu nar-eu gawr-eu mrmyawf poeqler-eu dzaq-eu dawr-eu jeq keuvle ngae tiqjawr yawmyaq jeq Miqyaer-euq dawq dzaer-iq lafkhoer nae aertaq lof-aer byanlar luf nga laer mawrlar-eu nga. Iqdeuq-awr Sanqpaq Yeqsur ghawqmyanr maqghae-aer zafkale dawqpae paelar-eu jeq nga-iq laer-eu khawf mawrlar-eu arbar tiqjeq pyeuf nga. Teumirnae iqnan mirtsaq khoertav daef ngae iqnan aqduimaf Kalizaq deuq Sanqpaq Yeqsur-anr jan ma, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe ma laer ngar maqpov maqpar lar laer aer-eu artiv-anr keuvle ngae tiqjawr, nawq-euq lafkhoer murjur jurlar-eu, nawq-euq lafkhoer lawqhaw lar-eu jeq keuvlar ngae tiqjawr nawr Sanqpaq Yeqsur jan-eu teu maqya byaerdzaeni gharduq jan-eu jeq teu garkawv zawr ovshaw taq paq-aer ghae-eu mae laer maeq-eu jeq pyeuf-eu ma. Teubaqda nae-euq dzeurlar ngae khawf maeq dzeur-eu nar, jan-eu aqdui Sanqpaq Yeqsur jan ma hawr-eu aqdui jan-eu Kalizaq tiq ghaq dawqpaeq aqjeq lar Miqyaer dawq Jarlif heu-aq marjawv ni aqdir aqmar pyeuf-eu mae laer jan-eu jeq pyeuf-eu ma. Teubaqda mirnae iqnan khawf heugar nae par maeq caf-euq mawf mir-a. Garkawv kawv ma nar, jan-eu jeq aqjox-aer mrdov lef nya-eu la laer-eu maeqnaeq mawf nya. Iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav daef heu-aq yawmyaq ghaq jan ma jan ma laer aqsur ghaq khawf aer nya mae. Aerkhawf nawr jan ma laer aer-eu teu aqjox janr nae-euq aqcawq-anr bimawr nya paq nga, aqjox janr nae-euq nawq-euq nymrshawr nymr bimawr nya paq nga, aqjox janr nae Kalizaq yawkaq khawf bimawr nya paq nga. Maqngeur nar Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq nawr Kalizaq maqaer teu aqjox daefdov lef-eu nae nawr jan maqaer teu aqcawq-anr bimawr nya paq nga laer-euq maeqnaeq mawf-eu garkawv le. Iqnan jan maqaer gar nae tsawrhaq tiq ghaq nar yaeqbawq sarlur daef khawf jawr mae. Iqnan jan maqaer gar nae tsawrhaq tiq ghaq nar Miqyaer-anr guiqlanq maqsar uqduq tanqnymr-anr khawf maqle, Kalizaq-euq daefjeq daefkawv maqaer aertaq lof-aer khawf maqmr byan-eu ni-euq yaeqbawq sarluf-aer daef-eu jawr-eu mae. Heu-aq marmar dir jan-eu gar arbar maqmawr lar. Aerkhawf zanrsanrkhof taef-aer-euq nawq-euq บัตรประชาชน lafkhoer taef-aer Kalizaq laer boftaq-awr nae tawqtaq-eu gar lof-aer dur mae. Teubaqda mirnae iqnan nawr Kalizaq ma laer aer-eu tiq ghaq teu nawq-euq nuijan nawq-euq jan-eu jeq teu nawr Sanqpaq Yeqsur jan ma, Miqyaer-anr jan ma, Kalizaq ma laer Kalizaq jan ma laer aer teu aqjox-aer mrdov lef nya nga laer aqduimaf-anr maeqnaeq mawf-eu nya-awr de. Aqduimaf-anr maeqnaeq mawf-eu nya. Naqbar tif, nawr ngar aqjox-aer jan-eu jeq mrdov lef nya nga aernar, jan-eu jeq Miqyaer-euq dawq-anr mrcaw-eu baqdanae mrdov lef nya mae. Aqdui dzeurlar ngae ngaq nae aqduimaf-anr maeqghae khoer-aq jan-eu jeq dawqpaeq dawqpur-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr jan ma hawr-eu Miqyaer-euq dawq marmar dir pyeuf ma laer aertaq lof dur. Nawr Miqyaer-euq dawq teu-anr jan ma aer ngeur nar, Miqyaer-euq dawq aqjox aertaq nga laer mrcaw dovlef-eu gar nae mawrlar-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer dawq lafkhoer taq-euq Yorhaq yawhuiq 2 yawnyir 5-anr nae 8-anr keuvni-euq heulof-aer aertaq-euq mae. Yeqsur nawmaf-anr khaer-eu lof-aer mr de laer, Yeqsur-euq aqma ghaq manrmanr dzaq-eu deuq-anr aernaeq-euq mae. Khoergar khaqlo ciqcur kof siq jav-eu mae. Ciqcur khoer kof siq-aq, Yurdav tsawrhaq-euq zanr jav-eu lof-aer ircuf shawr shawr-eu gharduq bijav-euq mae. Tiqsiq lafkhoer ircuf ngaq siq keuvni-euq deler-eu mae. Ciqcur heudeuq-euq lafkhoer ircuf tiqbyan khawf anr-awq laer, Yeqsur ghaq manrmanr dzaq-eu khoerdeuq-anr khaer-eu mae. Aqyawfmaf khawf ircuf tiqbyan khawf anr-euq mae. Nymq-mr kuq-awr oermr bar gar aqyuif geuf-eu ghaq-anr ciqnaeq ir-awq laer, Yeqsur khaer-euq mae. Aqyawfmaf khawf kuq-awr ciqnaeq ir-eu mae. Heu-aq, Sanqpaq Yeqsur nae-euq Kaqnaq pu-anr ir ngae oermr bar gar aryamq lafkhoer jawrluf-eu mae. Aerkhawf khoerngae yamq-anr aqyawfmaf dawr-eu gharduq, aqgaf dzeur uir dawr-eu gharduq jir-euq mae. Aerlawr khawf, gardeuq-anr Sanqpaq Yeqsur-euq aqma Maqli khawf khoerngae yamq-anr teugar deuq-anr hawluf-eu mae nar, teumirnae aqma Maqli aqyawf-anr jan-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur aqjeq mrnya la laer siqnya mirnae-euq ghaq manrmanr dzaq-eu gaqdzaq zaqdeuq-anr aqkar nmr Sanqpaq Yeqsur aqjox aer nga nar, nawmaf tiqjeq dov maqdov ni-eu mrcaw nar ghaq de laer aer-eu mae. Teubaqda mirnae-euq ghaq manrmanr dzaq-eu zaqkhav deuq khawf Sanqpaq Yeqsur nae-euq aer-eu lof-aer, ircuf khoer ciqcur kof keuv-anr keuvni-euq aqyawfmaf saev anr-eu mae. Dov tiqjeq maqdov ni-euq tiqjeq khoer heu laer maqnarhaq ni. Aernar, kuqbyan jir ghaq nar Sanqpaq Yeqsur ciqnaeq ir-awq laer aernaeq-euq bi ciqnaeq ngae tiqjawr, zawr kuir-eu aqgaf dzeur uir par pyeuflar shawr-euq mae. Aqnyir deuq, Iqnan heu aqgeu jeq-anr aerkeuv mawf lef nya aernar, iqnan nuijan-anr tafler garkawv pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-euq aqma Maqli-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq aqsurghaq laer siqnya-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqjeq mrnya laer siqnya-eu mae. Teubaqda mirnae aqyawf jan mirnae, jan nga laer mawrlar la aqyawf-euq aqli Zaqmar Yeqsur-anr. Teubaqda mirnae aqyawf aqma Maqli jan baqda mirnae ghaqmanr manr dzaq-eu zaqkhav deuq-anr khawf, nawmaf aqyawf khaer lof-aer mrnar ghaq de laer-euq teunavni aernaeq peuq-eu mae. Teubaqda mirnae aer-eu lof-aer mr-euq nga, aer-eu lof-aer mr-euq baqda mirnae-aq pyeuflar-eu jeq pyeuf mae. Teugar durni iqnan Kalizaq ma laer aer-eu tiq ghaq, Miqyaer dawq Jarlif lafkhoer aqjox-aer boftaq-euq nga laer maqmr caw nar, nawq-euq jan jeq teu maqmawr lar-ir deuq. Yaqkov sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 14 nae laftav paw heugar deuq-anr aerkeuv taq-euq mae. Yaqkov nae-euq nawmaf jan jeq bimawr lar sher. Ngar nawmaf jan jeq teu maqmr maqsar gar mawrlar-eu jan jeq jav mae laq. Ngar mrdov sardov lafkhoer nae nawmaf-anr jan jeq bimawr naeq nya laer yawnymr nymr laer aerkeuv ngae tiqjawr, heu aer laf. Teumirnae maqmr maqsar gar, maqmr dovlef gar aqjox-aer mawrlar-eu laer yawjeq mqjeq gaqnya laer aer nga. Gaqmir-a gaqmir-a gar aerkhawf, zaqguq deuq aer ma. Nawr aqbur tiq ghaq-anr gaqmir aer ngae, nawr aqbur khoerghaq-anr gaq-eu dawq taef ngaeq ngae, aqyawf-anr tiqjeqpaq maqbif naeq, maqmr mawr naeq nar gaq-eu arbar maqmawr lar. Nawr gaqmir-a aer-eu nawq-euq maeqboeq taef maqngeur. Nawr aryaef zeur naeq haw lawr, lafbaeq zeur naeq haw lawr, dawqdae sheuqghaq haw lawr, dzaqdawr-eu mrmyawq keuka zeur naeq haw lawr. Nawr gaqnya laer aer khoer gaq-eu khoer dawq taef maqngeur. Aerkhawf, mrdov lef gar nae mawrlar mae. Teugar nae siqlar-eu lof durni, iqnan aqduimaf Kalizaq-euq nuijan khawf tov lof mae. Nawr jan mir-a laer ngeur nar, Miqyaer dawq aqjox jox-aer taq nga laer yamr caw mae. Tiq ghaq tir ghaq gaq-awq. Ghawqshaq gaqnaeq-awq. Cawba naeq-awq. Haeq heulof-aer aer-eu dawq heu-anr aqdui maqmr caw ngeur nar, nawr-aq marmar dir jan jeq mrdov lef-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae laer mawrlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Yaqkov sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 21-anr nae-euq 22 lafkhoer heulof-aer taq mae. Aqdui-euq aqda yawdzanr Aqbyaqhaq, aqyawf-euq aqli Irtsav-anr lawrduq khoertav lawr ngae, mr-eu shar-eu baqdanae aqyawf yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq maqngeur-a lor. Aqyawf jan naeq-aer tiqkawv lof-aer mr-eu shar-euq mae. Mr-eu shar-euq baqdanae aqyawf jan-eu khoer byanlar-euq mae. Hawsher iqnan aqdui siqnya ma, Aqbyaqhaq aqsurghaq laer, aqjox ghae tsawrhaq laer, aqyawf-aq nuijan aqda yawdzanr laer za-euq mae. Aqmyan tiqmyan aqjeq mirnae nar, aqyawf-euq aqli tiq ghaq taef khawf, aqyawf tsawrmawq mawqkhav lar-euq gar par daefle-awr par huiqlar-euq ngeur nar, Miqyaer ngaq-anr lawrnaeq lar sher ngae tiqjawr aqyawf dov maqdov-aq. Le-awr nae-euq lawrduq-anr lawrnaeq ler-eu mae. Lawrnaeq ler-eu tiqjawr, aerkhawf aqyawf aqli shirgar maqkeuv-aq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf micaer yur-awr nae-euq cawv laer ghae ngae tiqjawr, mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr taqcawv laer aernaeq-euq mae, taqsaef laer. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr tsermr hawr-eu taef jeq pyeuf mae. Aqyawf arnavni nuijan-anr nga, Miqyaer-anr arnavni gaq-eu nga laer-eu. Teugar hawlef ngae tiqjawr, Aqbyaqhaq aqyawf aqli Irtsav tiq ghaq taef khawf, ghawqshar shar maqghae ni, ghawqcawv cawv-aer maqghae ni-euq, aqyawf lawrnaeq peuq gar mawr nga tiqjawr, Miqyaer aqyawf-anr hawmawr maeqnar, heu-aq marmar dir ngaq-anr jan Aqbyaqhaq law hawr nga-e laer, teubaqda nae aqyawf-aq mr-eu shar-eu jeq baqdanae, aqdir aqmar jan nga laer mawrlar-awr, yawtsaq yawdawr-eu aqda yawdzanr, nuijan aqda yawdzanr pyeuflar-euq mae. Teugar durni iqnan aqduimaf Kalizaq-euq daefzir khawf tov lof mae. Nawr jan-eu jeq yaeqbawq saerlu-aer dawq taef ngaeq nae tiq ghaq maqmawr lar. Aerkhawf nawr jan ma ngeur nar, yamr dovlef jeq pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nawr aqjox-aer mr dovlef nya-eu nga aernar, jan-eu jeq-aq, Miqyaer-euq dawq ngaeqdov lef-eu baqdanae mawrlar-eu mae. Dawq ngaeq-eu gar nae iqnan Kalizaq yawmyaq ghaq jawr-aq, yawdaef daef-eu teu aqjox-aer beugar la aernar, Kalizaq maqaer gar nae dawq aqcawq khar ngaeq lof ngaeq, yaeqbawq saerlu-aer khawf ngaeq, dawq maqnarhaq muiq-eu jeq ngaeq, safdawr lar paq-aer ghae dawq ngaeq, aqcawq-anr caevlaeq ka nir gha-eu, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu aer nir gha-eu dawq yawmyaq jeq ngaeq-a. Miqyaer dawq lafkhoer nae maqtsaq ni-euq. Teumirnae heu-aq, nawq-euq nuijan aqcawq yamawr-aer tiqjawr, aqyawf heu Kalizaq mae laf maqngeur nar, saqlaq deuq heulof ghae-a lor laer aernar hae, nawr nawq nae jan-eu Miqyaer-euq zaqma aer lof-aer maqngeur lof-aer mr dovlef nar, heu-aq dawrnaq-aer jav-eu dawq pyeuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer dawq teu aqjox aertaq ngaq nar, ngaeqdov lef-awq. Ngaeqdov lef-eu baqdanae mawrlar-eu jeq pyeuf mae. Nawr arnavni jan nga laer-eu Maqkuv sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 23-anr heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yawqha nae aer-eu lof-aer pyeuflar taef-a laer, yawqha jan-awr nuima povpov lavlav-aer maqghae ni, gawqjawq heujawq-anr nawq-euq jawrduq-anr nae dov-ir-awq. Iqmalavshav-anr gapuf ir-awq laer aernaeq ngae, aqyawf aer lof-aer pyeuflar taef-a. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 21. Daefkawv shirkawv maeqlar khoertav jav-awr, yawqha-euq dawq yawqha-anr yarkhaq dar-eu mae laer. Heugar aqdui aqduimaf yagui ngae tiqjawr heulof meuqlar mae. Nawr dawq aqjox ngaeq nar, nawq-anr khoerlof pyeuflar laer. Nawr aqcawq yawmuiq jeq ngaeq nar, nawr khawf yawmuiq jeq za khof. Nawr aqcawq iqbax taq-awr yaqkhaer yaq nar, aqcawq nae daeq gar yadaq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae heu marjawv ni mawrlar nga. Nawr aqjox-aer jan-awr aqjox-aer daef ngeur nar, nawr khoerlof-aer ngaeqdov lef. Nawr khoerlof-aer ngaeqdov lef-eu baqdanae nawr heulof ghae tsawrhaq nga laer nawq-euq arbar-anr siqlar laer. Nawr aqjox ghae tsawrhaq le laer nawq-euq maeqpyawq siqnya mawf nar, baq pyawq-anr ya haw mae. Nawr pyawq-anr haw-awr ngaq iqnan, baqba heulof ghae nga, myavnuiv heulof ghae nga, heugar nav nga laer nawq-anr siqlar. Teugar durni-euq nawq-euq jan-eu jeq teu, nawr aqjox ngaeqdov lef nar, nawq-euq nuijan arnavni huiq nga, arnavni anr nga, aqjox jan taq nga laer mawrlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui-euq zir lafkhoer teu aqjox ngaeqdov lef-eu ngeur nar, ngaeqdov lef-eu dawq khoer-aq baoq anr laer yasiq nya. Hawr-eu nawr ngaeq-eu lof-aer khawf zalar-eu zakhof-eu mae. Nawq-euq khaqmae lafkhoer anr-eu dawq-aq, Miqyaer-euq khaqmae-anr anr-eu dawq lof-aer baoq khav-eu mae laer iqnan, Maqkuv yawhuiq 11 23 lafkhoer taq lof-aer, nawr povpov lavlar maqghae ni-eu ngaeqdov nar, nawr khoerlof-aer pyeuflar taef-a laer garkawv tiqkawv bi narhaq mawfnya. Aqbur zaqguq tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-euq irkanr nae sanqbof jawr nymr le-eu khoer-aq, dawqpae tseuvtseuv tseuvlef lef-a. Aerkhawf garpaer-anr aqyawf-anr dawrcoeni-euq aqyawf sanqbof jawr nymr maqbi le ni-euq gawqjawq tiqjawq jav-eu mae. Teumirnae aqyawf dawrcoeni maqcan le nya mirnae, yawkawr kawr-aer lekeuv nya paq-aer khoer aqyawf nan aqyawf gar jawr ya jawr-a jeq, aqlawq yawmyaq kilo. Teu baqda mirnae-euq aqyawf tiqnan uqduq tanqnymr le-awr saqlaq garkawv heukawv maeq gar ya narhaq nga. Nawr nuima povpov lavlar maqghae ni-euq gawqjawq heujawq pav ir-awr de laer saqlaq heulof maeq-a laer yagaq-eu nga. Yagaq-eu baqda mirnae tiqnan aqyawf gawqjawq heu siq maeqsi le-awr nae aqlaf bafdav-awr nae guiqlanq shar-euq jeq nar, guiqlanq yawshar nga nar, ngar irkanr nae le-eu sanqbof jawr nymr le teu gar jawr ardzae ya jawr nya Miqyaer-aq, gawqjawq heu siq aqjox janr nae khawf lavdawr naeqlaf sher laer aqyawf guiqlanq heulof shar nga. Nar tiqnan tiq yamq keuvlar nar, lavtaq baq paw garma heukanr-aq gar jawr ardzae jawr nga laer-euq. Teumirnae-euq dawrcoeni yaeqkuq pav nga laer aerlar jeq. Teu baqda mirnae aqyawf guiqlanq shar-eu lof-eu gar aqyawf irkanr nae le khoer yawnymr nymr laer pyeuflar nar, gawqjawq khoerjawq laer tanqpav dov ghae mir dawrcoeni ir deuq. Hawsher iqnan gawqjawq khoerjawq-aq iqmalavshav maqgaq-ir ya, tiqgar maqaer gaq-ir ya. Aerkhawf dawrcoeni-euq iqnan aqburzaq heughaq nae guiqlanq shar-eu lof-aer pyeuflar-euq heu-aq, aqyawf dawq ngaeqdov lef-eu baqda mirnae mae. Teugar durni iqnan nawr tiqghaq nav narluf nya-aer nar khawf, nawr heu aqjeq nar nya laer guiqlanq shar-euq lawr. Nawr mawq-awr jawrgar ir ngae aqjeq nar nya laer mawq-anr maqaer naeq nar, mawq-anr khawf nawq-anr maqlavshav nya. Teugar durni-euq nawr jan-eu jeq dawq ngaeqdov lef-eu khoer nae, Miqyaer dawq ngaeqdov lef-eu baqdanae nawq-euq nuijan-anr bimawr lar-eu jeq pyeuf-eu mae. Arsaq-euq smr jeq tiqjeq-aq, nawq-euq nuijan aqjox-aer bimawr lar nya nga aernar, jan-eu jeq-aq, nawr guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer aer-eu jeq-anr nae mrdov lef-eu gar nae mawrlar nya-euq mae. Nawq-euq jan-eu jeq guiqlanq huiqma laer aer-eu jeq-anr nae mrdov lef nya mae. Guiqlanq huiqma laer aer-eu jeq-aq, nawq-euq nuijan-anr, nawq-euq nuijan-anr arbar toeqkhof-eu, arlawr bi hawmawr lar-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae nar, jan-eu jeq hawr guiqlanq huiqma laer aer-eu jeq-aq, mirtsaq khoertav daef ngae tiqkawv lof-aer yabi can-eu mae. Yawjeq majeq iqnan nawr mrmyawq tiqghaq nav nawq-anr bifnaeq lar nga. Aerkhawf guiqlanq huiqma laer maqaer naeq nar, nawq-euq daefzir khoer-aq, arsaq saq-eu pov pyeuf-eu mae. Yawqghaq yawq nawr cawba lar mae laer maqpar jav. Aqjeq mirnae nar, nawr guiqlanq huiqma laer maqaer nya-eu tsawrhaq pyeuf mirnae. Teumirnae nawr za-euq gar guiqlanq maqnoeq mawr-eu lawr dur nga. Maqnoeq mawr nya-eu mirnae. Teubaqda mirnae iqnan aqduimaf Kalizaq-euq daefzir khawf tov lof mae. Nawr jan-eu maqaer jeq, aqyawf nan aqyawf guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer dawrcoeni aerkhof le-a. เพราะความเชื่อสำแดงด้วยการขอบพระคุณ dawq dov maqngeur. Aerkhawf guiqlanq huiqma laer aerdov lef nya-eu jeq. Erpersu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 20 heulof-aer taqyir deuq-awq. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-eu ghoe-aer, yawqjeq navluf gharduq Aqda Miqyaer-anr aqmyanluf jaceuq-awq. Aqmyanluf jaceuq-awq. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 23-anr nae-euq 26 laftav paw heulof-aer taq-euq mae. Aqyawfnyaf-anr yawkhav-aer diq ghaq-awr nae tawq-anr dawv-euq mae. Aqyawfnyaf-anr yawmuiq-aer lof de laer tawq-eu aqyuif ghaq-anr dawq bif-euq mae. Tawq-eu aqyuif ghaq khawf, sanqpaq deuq dawq bif-eu lof-aer, aqyawfnyaf-anr tawq lafkhoer jav-eu ghanrcae lawv-anr dawv-euq mae. Aqyawfnyaf-euq aqkuir-anr darkawq nae taftaq-euq lafkhoer dawv-awr, manqtawf tawf taeq-euq mae. Saerghanr caelar ngae, Pawrluv hawr-euq Siqlav guiqlanq shar-awr, Miqyaer-anr carcar-aer jaceuq luf mae. Tawq-anr ur-euq deuq aqyawfnyaf-euq dawq narhaq luf mae. Tiqpov taef-aer mirluv luv duidui-euq mirnae, tawq-euq dawqpaeq nyae nyae-aer pyeuflar-euq mae. Tawq-euq lar-eu dawqtawvluf panlar-awr, uqtawq-anr ur-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr paftaq-euq smrcav gar laefjir-euq mae. Hawsher, heu-aq, aqkhaer Pawrluv hawr-eu Siqlar aqyawfnyaf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu Yeqsur Kali-eu dawqmaeq maeq dzawr ngae, aqyawfnyaf binyaef-euq mae. Binyaef-awr nae tawq-anr bidawv-euq mae. Bidawv-euq lafkhoer aqyawfnyaf dawq of maqdov-aq, aqjeq mirnae nar aqyawfnyaf Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu baqda mirnae, aqyawf janr khawf aqyawfnyaf yadaq-eu heu-aq, arsaef taef-a Sanqpaq Yeqsur nae daq gar maqkeuv-a laer, marmar dir Sanqpaq Yeqsur-anr Miqyaer mae, ngaq-anr deuq kamq shir-awr marmar dir ghofdaef lar mae laer aqyawfnyaf laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-eu baqda mirnae-eu, aqyawfnyaf heugar tawq-anr binyaef-awr nae smrcav ni paftaq-awr nae jawr khawf ni aqyawfnyaf tiqjeq dawq of maqdov-a laer, aqjeq par dzanr nga aernar, Miqyaer-anr carcar-aer jaceuq-awr guiqlanq sharluf mae de laer, heugar jawr-eu deuq khawf yagaq-a laer aer-a nar, aernar aqyawfnyaf heulof mr baqda mirnae tiqpov taef-aer mirluf luf lar-awr nae, heu dawqpaeq nyae nyae-aer ghae lar nae-euq smrcav dawqtawvluf garpuir gar laefjir-a laer aqyuif deuq-or, nawr jan-eu jeq, Pawrluv hawr-euq Siqlar lof-aer arnavni yashaq-euq khawf, guiqlanq huiqma Sanqpaq Yeqsur, ngar nawq-euq gharduq mr-eu mirnae yadaq heu, ngaq tiqjeq maqngeur nya laer, iqnan nawq-euq ngaq lafkhoer shaqzanq keuvle ngae nawr jan maqaer teu mrdov lef nya peuq ma lor, guiqlanq huiqma lor laer. Iqnan tsawrhaqzaq heulof ghae-a, nawr arnavni jan maqaer khawf mirtsaq khoertav shaqzanq jeq keuvle nar, aqjeq mirnae ngar yadaq-a, aqjeq mirnae aqcawq maqkeuv-ir laq, aqjeq mirnae ngaq-anr taef keuvle laer narhaq-awr nae nuima nuinyir nyir-awr Miqyaer-anr narhaq dawq jav-awr dawq ghofdov yawzawr mya. Aerlawr khawf nawr jan ma laer aer-eu dawq ghofdov nar, nawr aqdir armar jan maqngeur-a. Pawrluv hawr-euq Siqlar teu mae aqyawfnyaf dawq of maqdov ni, dawqcar car-awr guiqlanq shar-awr jaceuq mae laer aertaq mae. Iq deuq-or, teumirnae arsaq dawq lof ngae mawfnya. Iqnan nawr hawr-eu ngar arnavni mirtsaq heusiq aqjox-aer pov lavpar lar lawr khawf, Yeqsur Kali-aer jan teu, nawr jan maqaer teu heu smr jeq lafkhoer mrdov lef-awr nae bimawr lar nya mae laer ghaq heumya taef-aer binaeq-eu ma. Miqyaer bosav luf.